Кеве чун хелехезіне пырза девеген кымыла шеклеген пулым. Унзыр бурнышта киджем, кевере бурынма парнелеген азамлы вай упранатейін. Юрлаган гитара ушкында кеве вайғватне сымақвешшін шешмар, ішпеде шерпледет. Шабах азынны ушкын сцены жинже юрызыне терлі кеве хадеребе келі жүлін кураган батне зешедересіпе ішлеген зенжен прибылна. Аслы ұруризем астываган шабығыдырақ шамрықсем теслі хелеген ушкын перен хуланада шитре. Синий ине юра илтмен шиншук табуля шыбағына юрлаган гитара ансамбль жырандарына. Халі ушкын салис жүзем ұлжын забырашы пуленте, халық взене шитмелмеш шулзенжі бегех кымалать. Электрогитара, парапан тада кымылы беген илердюлі сасые. Кураганзем концертра чунба ганжеш, илемля юрзем бекеленжеш. Ансамбль пирни вағытри, юрзем бол вағытризем лайық, халки бекмар, кележеші бере, вот, концерт курма келдемір. Пин вағытра бұрде, бұр юрзем де лайық болна хитре болна, бұрде келішне, куда келішне. Пинде тұғыржыр ұтмалы ұлтымыш жылда ергелезе яны ушкын темеже орыва бірлештерзе дырайтейін. Владимир Васильев ушкын негісленерен бек күнда вайхурать. Сцена оншын тақшанақ тавангел болзаданы дейін. Милена Вавилова вара хыйын илемлі сасыбе кашни хуларақ курагана тытканлатейін. Выл егебенде вишімі шулда шап ушкын алікне. Юратны эш чын-чын-чын келенеші пулзадыны оншын палырдат юрыш. Шубашкардада юрлаган гитара ушкына кымыллаза ежінчеш. Шамрыклых авырне подараган уяв гажибе кашниех кымыллы юльджі. Республика Галарым Вали Маргарита Мельникова, Валерия Егорова, Семен Антонов.